La bisa mai lo soleu se disputavan. Chacun disiá qu'èra lo plus fòrt. S'acampèt en barrula qu'avançava plegat dins son mantèu. Decidèron qu'aqueu qu'arribariá lo prumièr a faire s'enlevar son mantèu seriá desclarat lo plus fòrt. Alòr, la bisa se metiguèt a bufar tant que podiá, mai plus bufava, plus lo barrula esquichava son mantèu sur eu. A la fin, la bisa renoncèt a i faire levar son mantèu. Dau còp, lo soleu se metiguèt a dardalhar e, au bot d'un moment, lo barrula, rescaufat, enlevèt son mantèu. Es ensin que la bisa deuguèt reconéisser que lo soleu èra lo plus fòrt di dos.